быйаҥнаах мэччирэҥҥэ төлөһүйэ улаатан, хороҕордоох сүөһүлэрбит кыстык сирдэрин буллулар. Самаан сайын устата хороҕор муостаах сүөһүлэрбит төлөһүйэ улаатан, кыстык хотонноругар тиийэн кэллилэр. Хотонум иччитэ, хотон хотуна, ньаадьы ньахса, быйылгы төрүөхпүт төрөлкөй буоларын алҕаатахпыт буолуохтун, иитэр сүөһэбит итээбэккэ үксүү турдун, хотоммут холумтана сылаас буоллун, тымныы аргыйбатын, өрүү сылаас турдун. Кыстыыр сүөһүбүт кыһыны этэҥҥэ туораан, эһиил баччаҕа өссө элбэх буолан кэлэллэрин баҕарыаҕыҥ. Саламааттаах, арыылаах алаадьыннан айах тутабын. Быйылгы сылга барыта баар буоллун. Кыстык оппут кыһыны туораатын, эһиил баччаҕа күөх окко үктэнэн сүөһүлэрбит өссө төлөһүйэ улааттыннар. Дьиэлээх хаһаайыттар доруобай буоллуннар, уруй-туску буоллун. Уруй-айхал! Айхал мичил! Уруй-туску! Туску, туску, туску! Кыстыыр сүөһүлэрбит этэҥҥэ доруобай туттахтарына Үргү сыа арыы үрүҥ илгэ үрүйэлии сүүрэ турдун Хотон хотуна ньаадьы ньахса күүс-көмө буол Сүөһүлэр этэҥҥэ кыстаан таҕыстыннар. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар! Мин аатым Лидия Васильевна Харитонова диэн Хаҥалас улууһун Арчы дьиэтэ норуот өйүтүн киинин салайааччытынан үлэлиибин. Мин бүгүн эһиэхэ саха итэҕэлинэн, саха халандаарынан ханнык сиэр-туом ыытылларын кэпсиэм, оҕолорго аналлаах итэҕэллэри кэпсиэм. Оҕолор киһи итэҕэллээх эрэ буоллаҕына бу орто дойдуга тыыннаах ордор. Ол курдук биһиги өбүгэлэрбит бу тыйыс тымныыга бэйэлэригэр итэҕэллэрин иитэннэр тыыннаах ордоннор саха норуота баар. Биһиги ол иһин айылҕа оҕотонобут диэн ааттанабыт. Ол айылҕа оҕотун диэбит диэн биһиэхэ күүс-көмө буолар үс куппут. Киһи итэҕэллээх буоллаҕына, бу үс куппут эмиэ сайдан, биһиги турукпут тупсар. Үс кут диэн тугуй оҕолор? Үс кут диэн дьэ үөһээ көрөрбүт курдук үс ачаахтаах хаамай бастакы уруһуйу көрүн, онно ийэ кут, буор кут, салгын кут диэн суруллубуттар. Айылҕа киһиэхэ үс куту биэрэр, ол курдук ийэ кут өй күүһүн уонна удьуор хаанын илдьэ сылдьар. Өй кутуттан билиигэ тардыһабыт, ол ол билиибит олохсуйан айдарыы ананар, дьоҕуру үөскүүр. Ол аата биһигини бу ийэ куппут дьоҕурбутун арыйар, өйбүтүн сааһылыыр эбит да. Онтон удьуор хаан хайдах бэриллэрий, хантан бэриллэрий? Буор кукка иҥэ сылдьар. Кини эти-сиини, дьүһүнү-бодону, доруобуйаны оҥорор күүс. Ол аата биһиги буор куппут бөҕө таҕа буоллахпытына, биһиги ыалдьыбаппыт. Ол иһин оҕолор эһиги эрдэттэн бэйэҕитин дьарыктана үөрэниэхтээххит. Эрээккэлиэхтээххит, салгыҥҥа сылдьыахтааххыт, өй үлэҕитин сайыннарыахтааххыт, оччоҕуна эһиэхэ буор куккут бөҕө буолар. Салгын кут киһи сүрэҕин баҕатын үөскэтэр. Ол тыыннаах буоларга салгы олох олорорго сайдарга олохтуур. Ол аата биһиги баҕабытын, холобура тугу эрэ баҕардахпытына, ол аата биһиэхэ салгын куппут этэрибит Ол иһин салгын куппутун эмиэ сайыннарыахтаахпыт. Биһиги турукпутун, баҕабытын, санаабытын түһэриэ суохтаахпыт уонна санаабытын ситиһэ сатыахтаахпыт. Оччоҕуна биһиэхэ бу салгын куппут эмиэ салайар диэн аатырдар. Бу ыйбыт алтынньы ыйа бу ыйтан киэһэ эрдэ хараҥарар, дьыл хаамытынан кыһыҥҥы кэмҥэ үктэнэбит. Былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит, эбээлэрбит, эһээлэрбит сир түннүктэрэ оҕолорун айыы киһитэ буоларга иитэллэрэ. Ол, ол туһуттан хас ый ахсын араас сиэри-туому ыыталлара. Арҕаһыттан тэһииннээх айым оҕото көхсүттэн көнтөстөөх күн оҕото. Нэһиккэбитин араҕас арыыннан, арыылаах алаадьыннан айах тутан маанылыы күндүлүү турарбытын улуу суодьуйа улуу иччибит Хатан Тэмиэрийэ тойон иһиккэбит үөрэ-көтө ылыннаҕын буолуохтун. Эн итиигэриттэммитэн сылааскар сыламнаан эн эмтиир томтуур улуумадын күүскүнэн эмтэнэн томтонон эн көмүскэл күүскүнэн көмүскэтэн күн бүгүҥҥэ киирбиппитин өссө төгүл өйдөөн санаан тураммыт маанылыы күндүлүү турарбытын араас арыыннан алаадьыннан айах тутан маанылыы турарбытын үөрэ-көтө ылыннаҕын буолуохтун. Аан дойду иччитэ өлбүргэстээх иэдэстээх, собурҕастаах таҥастаах, эйэҕэстэй майгылаах, сайаҕастай санаалаах эрикэ-дьэрикэ сиэтиилээх аан олохчун хотун ааһан иһэн тохтооҥҥун бэттэх диэки кэлэҥҥин үрүҥ үтүө санааҕынан чугаһаан саха норуотун аал луук маһа элбэх модун силистэнэн элбэх лабааланан мутуктанан уһун үйэлэргэ туругурар тускуллаах кэтириир кэскиллээх норуот буоларыгар улуу модун күүскүнэн алҕатаҕыҥ силээтэҕиҥ буолуохтун Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай байанай тойот, үөр-көт, булт-ас баламматын, сайыҥҥы кэмнэргэ хаарыан халыҥ тыаларбыт уот аһылыга буолбатыннар, кыра-хара дьонноругар кыыһыра санаама, үтүө хараххынан көрөн-истэн, хара тыабыт иччитэ барыылаах баай байанай тойон үөрэ-көтө ылыннаҕыҥ буолуохтун. Баруулар иччилэрэ күөх боллохтойон, маанылыы күндүлүү турарбытын үөрэ-көтө ылыннаҕыҥ буолуохтун. Улуу Өлүөнэ эбэ хотун иччитэ, Бүлүү эбэ хотун иччитэ, Марха эбэ хотун иччилэрэ үөрүҥ-көтүҥ үтүө санааҕытынан буолун. Айыы арчытын дьиэтин айхаллаах иччитэ, туругурар тускуллаах тойон сэргэтин иччитэ, Айыы аартыгын сэргэлэрин иччилэрэ, Хотойдоох диэбит, хотойдоох Аркабыт, планетарийбыт, музейбыт иччилэрэ бары үөрүҥ-көтүҥ үрүҥ үтүө санааҕытынан эргиччи көрөҥҥүт дьэ бу кыһалҕалаах кэмнэргэ сэрии буолбут кэмигэр оҕолоро ыччаттара сэриигэ ыҥырыллан барбыттарыттан ыксаан ыгылыйан буоттаах сэрии букатыннаахтык тохтууругар бары үҥэн-сүктэн көрдөһөн сирдээҕи үтүө санаалаах иччилэр Аан дойду абыраллаах иччитэ Аан Алахчын Хотун саха норуотуттан, Саха сириттэн ыччаттар ити атын омуктар айдааннарыгар ыҥырыллан барбаттарын курдук улуу модун күүскүнэн күүс-көмө буол. Анна ыҥырыллан барбыт Саха сирин ыччаттарын улуу модун күүскүнэн алгыыр-силиир улууканнаах күүскүнэн ыйан-кэрдэн биэрэҥҥин, сэрэтэн биэрэҥҥин, этэҥҥэ сылдьан кэлэллэригэр күүс-көмө буолаҥҥын Көмөлөстөҕүҥ буолуохтун, аан дойду иччитэ Аан Алахчын хотун абыраллаах көмүскэл күүскэр Саха сириттэн ыҥырыллан барбыт ыччаттары күүстээх көмүскэл күүскэр киллэрэн, ыйан-этэн, сэрэтэн биэрэҥҥин күүстэригэр күүс эбэн, санааларгар санаа салҕаан, саһыаран уонна ити араас өстөөхтөр булдьалара таппатын курдук күүстээх көмүскэл Хотой Айыытанаан уонна манна оҥостубут бар дьоммутун ыраастыырга, арчылыырга, өйү-санааны сааһылыырга алгыста ылыныаҕыҥ.